Pini Thangthang niphai 27 arni Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi Diphu Club ahong chutai along Delhi Deputy Chief Minister Manish Sisodia aphan raikom saikhi atum kenep kangnangchek aputhak ning kangsamse chepaklang ponsi Aam Aadmi Party Karbi Anglong District Committee atum pen kachesong asai kedeng pon. Non kecharibom BJP asorkar mate Modi sorkar atum inut kemesen Minister Manish Sisodia aphan koson pensi nongno kecho pen ajakong kepabobji aphan kematha pen ajoksi alangliphan Thangthang niphai 26 arni Delhi Police atum pen nep ingnang poncheklo. Bangso ajok detpi along lapen Assam, Karbi Anglong an sitame hur chodolo. BJP sorkar keklem kedam kechokche lapen inut kemesen a-minister aphan kenep kangnang aputhak Aam Aadmi Party Karbi Anglong District Committee atum tame ning kangsamse chepaklang ponsi Diphu along kachesong asai dengpon. Nelitum pini dak dhorna pinangkok athe abang ingsamjin abang donangkok athe ke Manish Sisodia ke inut Delhi inut cabinet minister lo. Anpen ke alangli helo non lahei koi education minister lo. Pen education angbong ke ka India angbong ke alangli kemenei minister lo. Hako ke nangtum arjulonglo, hadak ke private school jongsi importance pi Delhi jongsi ke. Non ke private school atum ke down thulo, government atum ke methunai lo. Pen India angbong lahelo kemenei lo. Thik lason amonit aphansi non Modi sorkar, BJP sorkar, lake kosonsi laphan ke arrest longji ma, kosonsi arlo kethap joi longji ma, kosonsi nongno kebok pen laphan pajut unji ma, pen Aam Aadmi Party ke si pajut lut unji ma, la loksi latum non kekher. Lasi lason abang ke nelitum kroidunde, ako lason nangdobomlo pulangte, nelitum ke la-an suse kepangtang ponthuji ke so dharna dedelo protest po, procession dopo, ajat dopo, an suse kebon dong dopo, lason si klembomlo pulangte. Bangso kachesong pon along Aam Aadmi Party Karbi Anglong District Committee klembang Khuding Terang, Coordinator Mintu Pator, GS Kartik Bey atum pen japonsi Aam Aadmi Party asong aphan kekroi mate kacheke arat atum pen kachesong asai dengpon. গতিকে আমি জনাই দিব বিচাৰোঁ যে এজন নক্ষত্ৰ হিচাপে পৰিগণিত হৈছে। শিক্ষা যিটো ব্যৱস্থা ভাৰতত খুব বেয়া এটা ব্যৱস্থালৈ ঢাল খাইছিলে, কিন্তু এই ব্যৱস্থাটোক আমাৰ মাননীয় মনীষ চিছোদিয়াই যিদৰে বিশ্বৰ ভিতৰতে তেওঁ এককভাৱে নাম কৰিবলৈ গৈছে, যে শিক্ষা ব্যৱস্থাটো আকৌ পুনৰ তেওঁ উজ্জীৱিত কৰিছে। গতিকে তেনে এজন শিক্ষা ব্যৱস্থাটোক উজ্জীৱিত কৰা এজন ব্যক্তিক মোদী চৰকাৰে যি ষড়যন্ত্ৰ কৰি তেখেতক বাৰে বাৰে গ্ৰেপ্তাৰ কৰা যিটো তেওঁ হাতত এটা আঁচনি লৈছে, এইটো কিন্তু আমি ভাৰতবাসীয়ে মানিব নিবিচাৰোঁ বা মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। গতিকে আমি কাৰ্বি আংলং জিলা কমিটিও আমি আজি তাৰিখত মোদী চৰকাৰক, বিজেপি চৰকাৰক যি হঠকাৰী সিদ্ধান্ত লৈছে, অকল মনীষ চিছোদিয়া এজন সন্মানীয় ব্যক্তিয়ে নহয়, তেওঁ শিক্ষা জগতখনত যিদৰে তেওঁ জিলিকাব বিচাৰিছে, আমি তেখেতক কোটি কোটি প্ৰণাম কৰিব বিচাৰোঁ। যদিও অনাগত দিনত আজি তাৰিখৰ ভিতৰত, ইয়াৰ পিছত যদি কালিলৈ পৰহিলৈ যদি তেখেতক গ্ৰেপ্তাৰ কৰে মোদী চৰকাৰে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ ভাৰতবাসী আম আদমী পাৰ্টীৰ সাধাৰণ ৰাইজে, সাধাৰণ জনতাই বহি নাথাকিম। এই বুলি আপোনালোকক আজি মই দৃঢ়তাৰে ক'ব বিচাৰিছোঁ। মোদী চৰকাৰ down, down. Down, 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 down. Modi চৰকাৰ down, down. Down, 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 down. Manish Sisodia, Manish Sisodia মুক্তি দিয়ক। মুক্তি দিয়ক, মুক্তি দিয়ক। আপ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ৰাজেশ শৰ্মা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ডক্টৰ ভৱেশ। News report, Karbi Anglong Live.